Efendim şöyle Kurt Market'e bir uğrayalım. Nihat abi kolay gelsin. Eyvallah efendim, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, Erfek Günceleman olarak ilçeden bir görüntü alalım dedik. Size de bir selam verelim istedik. Kaç yıldır buradayız efendim? 78'in 7. ayından itibaren iyi kötü burada ticaretle uğraşıyorum. Sadece market değil, nalbur çeşitleri. Nalbur, saç, ondülön, zahiriye, köylü yenilik ne varsa var burada. Herkesi bekliyoruz efendim. Aynen öyle. Bütün Erfelek ilçe köyleri, herkes gelsin efendim Kurt Market'e. Herkes müşterimdir. İyisi kötüsüne kadar müşterimdir hepsi. Eyvallah. Teşekkür ederim herkese. Efkancığım kolay gelsin değerli arkadaşım. Tüm köylere tüm vatandaşlara teşekkür ederim. Herkes müşterimdir. Bizden de hepsine selam olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hadi iyi günler. Herkesi Kurt Market'e bekleriz efendim.